Yog no, tuaj mus caij tsheb lub fais na. Tuaj mus caij tsheb cem hlau na. Tuaj mus caij tsheb cem hlau na. Neeg coob li no. Nrog kuv peb caij tsheb cem hlau na, tsis tau lawm. Caij tsheb cem hlau dua li na. Los tsis yog thawj hnub tuaj mus caij tsheb cem hlau na. Coob tas zog li na. Tsis no tuaj ntawm no. Coob tas zog li qhov nej pom no. Peb tab tom mus tom pab tom no na. Tsis tau caij tsheb lub fais, tsis tau caij tsheb cem hlau li, zaum no thawj thawj zog mus na. No, rov qab lawm npaj nkag caij tsheb lub fais ntawm no na. Dav kawg na, txaj txaj li no. Cov xib fwb no coj mus na, cov xib fwb thiab no coj mus na. Ntawm no yog ntawm xab thas nis lub fais na. Coob mas no. Peb coob no na, neeg ces nkag zom zaws no xwb na. Neeg ces mus coob no na, sawv ntxov xwb na tam sim no. Sawv ntxov coob no na. Tam sim no ke na, npaj zaws, npaj zaws no yuav mus na. Mus nkag qhov no sab tod na, coob no na. Coob zov pem lug no xwb na, zov cuag tsi. Npaj tau mus xwb na, nkag los tim no los. Tas tas li na. No kuv npaj, no ntxiv na, yuav mus na. Npaj tau li no na, ntes no yuav mus na. No na, tsis yuav mus. Kuv caij tsheb cem hlau ua ke na, tsis tau caij tsheb cem hlau, zaum no thawj zaug caij tsheb cem hlau na. Npaj tej no na, tej no ces mus na. Ntaiv txhob tshuaj na, ntaiv txhob tshuaj. Tej no ces mus, mus na, tam sim no. Mus kiag. Coob no na. No na, peb yuav mus nkag tom no na. Lawv yuav maj mam kuaj ib tug zuj zus mus na. Ua zog zog li no na. Coob tas zog tas zog na. Tsheb lub fais nyob, tsheb cem hlau nyob nres nyob tom ntej no na. Lub ntev ntev nres tom ntej no na. ວ້ເຈົ້າ. ເວລາຂຶ້ນລົດໄຟໃຫ້ລະມັດລະວັງຊ່ອງວ່າງລະຫວ່າງປະຕູ ແລະ ແຜ່ນຂຶ້ນລົດໄຟເນາະ. ເວລາເຂົ້າ ໂອ້ ດາວລົງໄປຈອດແລ້ວນະ ໄດ້ບໍ່ເນາະນະ ບໍ່ເປັນບໍ່ອີກແລ້ວນະ ໄປບໍ່ອີກແລ້ວ ມັນດາວລົງໄປຈອດແລ້ວເນາະ. ຕົວໄດ້ແລ້ວ. ໄປພົບຕົວນີ້ບໍ່? ນອນກັບຕະຫຼອດ. ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ. ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳເອົາກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດຕົວຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງ. ສຳລັບກະເປົາເດີນທາງທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ ກະລຸນາວາງໄວ້ບ່ອນເກັບຮັກສາກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່, ຈອກນ້ຳ, ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງກະເປົາ ແມ່ນໃຫ້ທ່ານເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການຕົກເຮ່ຍທີ່ຈະສົ່ງຜົນກະທົບໃຫ້ຄົນອື່ນ. ຂະບວນລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າຈອດຢູ່ສະຖານີໂພນໂຮງ. ກໍແຕ່ຢາບໍລິຈາກນະເນາະ ຫຼວງພະບາງນະ. ນ້ອຍໆ ວັນທີ ເປົ່າເລີເປົ່າໄລນະ ເອົາຜ່ານກໍເອົານະ ໄທນຸ້ງຕົວມັນຈະເຊື່ອລົດໄຟໄທຈອງນະ. 列车前方停站是 ຊິເນາະນະ ຖ້າຕໍ່ເຕີລໍ ເອົານ້ອງພັດລໍໄປຈານເອົາໝູນະ ເອົາລົງມາ. ໂອ້ ຈັ່ງກະຕາເດີ. ຖ້າຈອດຕົວມັນຈະເຊື່ອລົດໄຟຊະ. ຈັ່ງກະເລີຍນະ. ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານ ພະນັກງານຈຸລົດໄຟຂໍແຈ້ງໃຫ້ທ່ານຊາບວ່າ ການສູບຢາພາຍໃນລົດໄຟຈະເຮັດໃຫ້ລະບົບແຈ້ງເຕືອນອັກຄີໄພຂອງຂະບວນລົດດັງຂຶ້ນ, ເຊິ່ງຈະເຮັດໃຫ້ຂະບວນລົດໄຟຫຼຸດຄວາມໄວ ຫຼື ອາດຈະເຮັດໃຫ້ຢຸດການເດີນທາງແບບສຸກເສີນ. The rear door to passengers who are going to board the car. Due to the short parking time of the train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Phoen Hom Station. ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີໂພນໂຮງ. ກະລຸນາໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ ໃຫ້ມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທາງໜ້າ ຕາມທິດທາງທີ່ລົດມຸ່ງໜ້າໄປຂອງຕູ້ໂດຍສານເພື່ອກຽມລົງລົດ. ສຳລັບປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງຕູ້ໂດຍສານ ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ. ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ, ຖ້າຍັງບໍ່ຮອດສະຖານີເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ, ກະລຸນາຢ່າລົງລົດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ການເດີນທາງຂອງທ່ານ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື. ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີໂພນໂຮງ. 女士们、先生们，彭洪站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。彭洪站就要到了。 We are now arriving at Phoen Hom Station. Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Due to the ຊ້າຍຫັ້ນ ນີ້ແຫຼະ. ສ່ວນໜ້າຈະໄດ້ເຊ ອີກເຂົາຈະໄດ້ເຊ ສ່ວນໜ້າ. ມັນຕົກຕາມແຖວນັ້ນເຕ. ပေါက်ချာမောပဲ ချာခါချာတဲ့ချာတဲ့နာ။ ແມ່ນອ້າຍອັນໂຊບາເອົາມາໃຫ້ເອື້ອຍ ເອື້ອຍໄວ້. ຕົວນີ້ຕາຍກໍຕາຍນະ ຕົວນີ້ເສຍໃຈກໍໝົດນະ. ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ, ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີໂພນໂຮງແລ້ວ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ. 头红站到了，请您留意站台与车厢的间隙，注意脚下安全。未到站下车走动的旅客，请您留意开车提示。 Ladies and gentlemen, we are arriving at Poon Hong Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform. ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ, ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີໂພນໂຮງແລ້ວ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ. 到站下车走动的旅客，请您留意开车提示。 Ladies and gentlemen, we are arriving at Poon Hong Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform. ຕ້ອງການນະ ລົບກວນແຊຊະນະ. ກະທົບຕໍ່ການເດີນທາງຂອງທ່ານ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື. ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ. 女士们、先生们，万荣站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。万荣站就要到了。 We are now arriving at Vang Vieng Station. Please go to the front doors in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Due to the short parking time of the train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Vang Vieng Station. Ladies and gentlemen, passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage rack on the far end of the coach. And other items in the side pockets of the dropping and hurting others. We are now arriving at Luang Prabang Station. ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານ, ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ, ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ. ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳເອົາກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງ. ສຳລັບກະເປົາເດີນທາງທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່, ກະລຸນາວາງໄວ້ບ່ອນເກັບຮັກສາກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່. ຈອກນ້ຳ, ຄັນຮົ່ມ, ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງກະເປົາເດີນທາງຂອງທ່ານ ແມ່ນໃຫ້ທ່ານເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການຕົກເຮ່ຍ ເຮັດໃຫ້ຄົນອື່ນບາດເຈັບ. ຂະບວນລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າຈອດຢູ່ສະຖານີຫຼວງພະບາງ. 女士们、先生们， ໂຊວາເປັນນະ 请按车票对号入位。随身携带物品，请放在请放在大件行李架中。行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，以免掉落砸伤他人。列车前方停站是琅勃拉邦站。 Ladies and gentlemen, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings snugly on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. We are now arriving at Luang Prabang Station. ໜ້າຈະເທົ່າເປັນໝູ່ນະ. Tub ntsuab siab kawg li na, tej chaw no. Tseem muaj huab pw tej hauv hav no na. Muaj cov rooj tsuas nyob pem hauv hav no zoo nkauj kawg, sib ib pawg lug xwb. Saum no na, kev nkaus no. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບຂຶ້ນສູ່ຂະບວນລົດໄຟ EMU ທີ່ເຮົາຄືຫຼັກຖານໃນການຂຶ້ນນັ່ງລົດ ແລະ ເຂົ້າອອກຈາກສະຖານີ. Koj tso pem tsov tuaj nti xwb na. Ciaj hauv tsheb xwb na, hauv tsheb ciaj pom kev no. Los sab tsaus ntuj tag li na. Los sab tsaus ntuj nti xwb tsis pom neeg li na, tsis pom li na. Tsuas zoo nkauj tiag, siab tiag, siab tiag tiag li. Koj tsuas ntshe tshaj plaws na. Ua, lub tim no zoo nkauj kawg, lub tag lub dua xwb na, koj tsuas lawm. Siab tiag tiag li, koj tsuas vas Viet na. Koj tsuas no koj tsuas vas Viet na. Tsuas, tsuas xwb teb chaws no. Ua, ntawm no muaj lub zoo nkauj kawg nyob saum lub nrab na. Saum lub nrab zoo nkauj kawg na. Ua, tsaus ntuj nti lawm. Qhov tsuas na, los rau ntawm nroog Vias no muaj pob tsuas dhau na. Muaj pob tsuas dhau nkag qhov tsuas nkaus xwb, tsaus ntuj nti xwb. ຊິນອນທີ່ໃດນະ ໄປແລ້ວນະ ສະຫຼອງບ້ານນະ. ສະຫຼອງບ້ານ ຕາຍເຊແລ້ວນະ ຍັງໄປເຊນະ. Due to the short parking time of the train, please do not enter or walk around for passengers who have not arrived at ເປັນຫຍັງລະ ບ້ານຕໍ່ນະ ຕ້ອງຊິນະ ສະຫຼອງບ້ານນະ. We are now arriving at Luang Prabang Station. ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີຫຼວງພະບາງ. ກະລຸນາໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ ໃຫ້ມາຢືນລໍຖ້າທີ່ປະຕູ ທາງອອກທາງໜ້າ ຕາມທິດທາງທີ່ລົດມຸ່ງໜ້າໄປຂອງຕູ້ໂດຍສານເພື່ອກຽມລົງລົດ. ສຳລັບປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງຕູ້ໂດຍສານ ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ. ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ, ຖ້າຍັງບໍ່ຮອດສະຖານີເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ, ກະລຸນາຢ່າລົງລົດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ການເດີນທາງຂອງທ່ານ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື. ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີຫຼວງພະບາງ. ບ້ານ rõ ràng ແລ້ວນະ ຍັງໄກລະ. 请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车活动，以免耽误您的旅行。谢谢。琅勃拉邦站就要到了。 ຊອດຊິເຮັດຈັ່ງການເຂົາເລີຍນະ. Luang Prabang Station. Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Due to the short parking time of the train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station. ສະຫຼອງບ້ານນະ. Delay your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Luang Prabang Station. ໄປນຳງານເລີຍຕິ ໄປງານແລ້ວ ໄປເບິ່ງຊິ ລາວວ່າຊິໄປ ລາວໄປຊ້ອມເລີຍ ເຂົາເຈົ້າລູກຄ້າເຂົາເຈົ້າຊ້ອມ ເສັດເດືອນ ເສັດເດືອນ ອົດກິນປາສະນິ ປາສະນິເຂົາປິດແລ້ວ ໂອ້ຍ ເຂົາສະນິ ສະຖານະ ເຊັກອິນແລ້ວນະ ເຊັກອິນໄດ້ນະ ເຊັກອິນໄດ້ນະ ໄດ້ນະ ຍັງໄປຫຼອງບ້ານນະ ສະຫຼອງບ້ານນະ. ໄດ້ຈ້ອງຕາເລີຍນະ. ຕົວນັ້ນນະ ຕົວນັ້ນ ຕົວສະວິດຈອໄວ້ໝູນະ ຈອໄວ້ໝູນ ແຖວຊີ້ນະ. ເຈົ້ານະ ເຈົ້າ ສະຖານີລົດໄຟ ເຊັດເຈຍລອ ເຊັດເຈຍລອ ພະບາດ. ເຈົ້ານະ ເຈົ້ານະ. ອັນນີ້ 150 ເອົາລົດໄປຢຽບອອກ. ເທົ່າໃດນະ ໃຊ້ໄດ້ແຊ ໂອ້ ເຈັງເກີເລີຍ. ລະວັງເດີແມ່. ໃສ່ໄດ້ຊິ. ເປີດຄລິບອະ ເປີດຄລິບ. Tej zaum tuaj caij tsheb los fais xwb na, yuav los qhov tsheb na. ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາຢູ່ສະຖານີຫຼວງພະບາງ ກຳລັງເຂົ້າໄປໜ້າງານ. Tsis tau tiag, tsis tau li na. Tsis tau tiag qhov tsheb na. Txaus lauj. Pais na, nqis kiag tsheb no ntag na. ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ, ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີຫຼວງພະບາງແລ້ວ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ. 请您留意站台。 Cov no yog zaum los qab na, rooj los no los zaum qab na. Ua, neeg teem coob kawg li na. Txog Luang Prabang neeg teem coob kawg li na. Cov neeg los nqis Luang Prabang coob tas tas li na. Qhov no muaj hoob nab thiab ntxawm na. Muaj hoob nab no. Ua, yog txog ntua, txog ntua. Los tau los na, peb mus no na, peb mus no. Sawv daws peb tas li na. Txog Luang Prabang na, txog Luang Prabang na, twb tuaj coj mus ua si na, twb nyob Luang Prabang na. Thawj thawj zaug los txog Luang Prabang na. Thawj zaug los txog Luang Prabang na. Tshaj tas nyob tom no na. Saib peb tsheb na. Tawm plaws na, tawm plaws txog no no kub kawg, yog qhov muag kawg. Tawm plaws txog no na, dhau no. Thawj zaug los nqis Luang Prabang na. Tsis paub tias zoo li cas thiab. Los ua si Luang Prabang na. Mus ua si Luang Prabang na. Li tiag tiag. Thaj duab me ntsis na. Xav los Luang Prabang los thaj duab me ntsis. Ua, yog chaw zoo nkauj kawg na. Teb chaws no chaw zoo nkauj kawg na. Cov neeg nqis mus hauv no na. Cov neeg nqis mus hauv no, tsheb nyob hauv no tos na. Tsheb nyob phab no tej no tos. Tsis tuaj me ntsis na. Yog, tsam no thaij duab zog xwb na. Txog lawm na, txog Luang Prabang na. ຈາກຫຼວງພະບາງທ່າຍໍນະເນາະ ທ່າຍໍຈະໃຊ້ລົດໄຟເນາະ ຈາກຫຼວງພະບາງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນະເນາະຊະ. ສັນຕະວານະ ສັນຕະວານຫຼວງພະບາງນະ. Sim no yuav mus, seb twg tuaj tos, seb twg tuaj tos peb yuav mus qhov twg lawm tam sim no. Peb mus tom ntej no na, peb mus lub tom no na. ໝົດສ່ຳນີ້ແຫຼະ. Peb mus lub tom ntej no na. ບໍ່ແມ່ນກໍໃສ່ແລ້ວ ຄັນລະສາມກໍໃສ່ໄປໂອ້. ຄັນລະສາມ ຂີ່ຄັນ ຂີ່ສອງຄັນເດ້. ແຕ່ວ່າມັນຫຼາຍເນາະ. ແບ່ງກັນຂີ່ຄັນລະສອງ ຄັນລະສາມ ໃສ່ເປັນຄົບກັນເລີຍ. ແບ່ງ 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 ມີການແບ່ງສາມເລີຍ. ບໍ່ ເຮົາຄັນນີ້ໄປກິນເຂົ້າໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ເຈັດສະມິນອັນນີ້ ແມ່ນໆ ນອນເຈັດສະມິນບໍ່? ເປັນຄົນດຽວເລີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກ ອັນນັ້ນ ອັນນີ້ກໍເຈົ້າ.